Roman script wngkha English ni je word swijak, bono no Roman script hwno. Bo se bo tini MDC twtwi si o kokthai no se sai maya. Yo bahai khe bo Roman script no twi kok sai tongma kha. Ang le kono wana sini wana se subai maliya. Boroni MDC wngna aswk lekha pora kwrwi khe aswk kom se kom MDC wngwi kisa phano sina nangmani ta. Mane Roman script tama hwn, Devanagari script tama no hwn. Aswk se simayo. Omo tirok si Tripura ni MDC rok. Oh, wana laha, lasi laha ang le. Bo boni kaslwi go Roman script bai swijak. Khe omo le tamoni Roman script bai swijak hinwi swngma se, omo Roman script ya. Omo English script si phu. Nini o jaga no Roman script bai swijak tong sari. Ebe English script. Hingke English Roman script abo tak Roman ongliya, Roman se ongsi. Ar Roman ni abo tak Romantic se ongsi, Roman. Oh my God! Omo thole bahai khe Tripura ni MDC wngma. Ang le nai si pai si le. Bengali script bisiya, Devanagari script bisiya, Kokborok lipi script bisiya, bahai khe Tripura ni MDC wngma lang. Oh, ang le, nono le, wana la.